بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa Alla tigana, a ke Alla do tiganden su ka humanten nan xawa. O wa neemandu kisiye muruna maxa a na gabondi o annabi ɲimmen kamma, fare Muhammad. A di dunkonu, a di kapallemo, a do sere wo sere ga tokki do faren kille ke yi ti golli siri ɲangen ŋa. O wa murunu Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, Alla ga no kahu faren jaman ŋa. O wa murunu Alla maxa, Alla ga no gollu laga. Alla ga no famundi o dinan ŋa. Alla ga no dinan tanga o dangani. O wa murunu Alla maxa, Alla ga na xeeri ɲa o do silamin lemmen su ka humanten dangani. O maremu, daxan dunkin su ka humante, ku ɲinden do xere ndo doronden ŋa katti a ga su ka humanten ŋa. O wa o kanan kon xere xere ti ku ɲinden ŋa, daxan kanan ka xoro, daxan tuwano, do tuwano xirise, o wa be su ka humanten ku ɲini, o wa Alla ɲaagana, Alla ga na xeeri ɲa be su ka humanten dangani. O na sagen na ku ɲinden kiɲandi kati tiringandana su ka humanten ŋa yigondo yaxare. O wa murunu Alla maxa o kebin be muku, Alla ga na ɲo dangani tuwaxu kite sabuyi. Alla ga na ɲo dangani barajeyi. O wa murunu Alla maxa, Alla ga no su ka humante ngemndi sawabay. O maremu, lenki o da me ɲi o taxu dingiran ŋa, ke ɲa ga ni o masala laxen ŋa, o ga sehene do me fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallama a tarixundi ma sirandi. O wa murunu Alla maxa, o ga kebe be konni a ga ɲa sawabay, Alla ga no kisi baka xatawun ŋa. O ɲo ga masala do me, o masala ŋun kiɲe faren gajanŋu ɲeyi, sallallahu alayhi wa sallam. O da gajanŋu ku joppa, o sehe ho gabe kamma mo ga kiɲene Uhudu gajanŋen ŋa. O da digamin joppa Uhudu gajanŋen ŋa, geli kafirinu ga ra moxo sironden ŋa, i ga ra joppa moxo be mbe, me ga kati ni gajaŋo kin su koma, me a di gajaŋano. O sehe kafirinu ku, i da nki gajaŋana be hage kundu, ke ga ni ke gajaŋano be, be ga xawa na li Uhudu gajaŋen ɲa. I sembe ga xawa haqqe be yi, o da ken ko. O da ko nanti di moxon sorondi, i bugu i do yaxaru. Yaxaru ga bugu moxo be, o da ken ko. O da ko nanti da killen ŋutu, i wa katti fare Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama Madina. Digamen dangi xa, faren ga da xibare mugu moxo be mbe, o laxen kata yi kendi nanti, faren paba tugunne ke be mbe ga Makka. Ken ga ni Al Abbas ibn Abdul Muttalib, ken ko wata da ɲi a ma silamaxu. Ken ɲa nda letran caha na sere tuwa, nanti Madina latu yonka, a ga na katu nan daga tay bito sikki noxondi. Nan bugu Makka bita sikka, bito sikki an na lo Madina, nan da kille dara kini Alla faren ŋa, i ga ni fare Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. O da ko ga nanti wo ke ga rini, a da ɲi faren ta Makka noxondi, a da faren ɲi Quba, a ga da kini faren ŋa, o ti sere mbe ga letran xa faren dangani ke kota, ken ni koyi, o ti ken ni Ubay ibn Ka'ab ay. A nda faren letra ke xara na karaŋa nanti, a ti kundu, a ti kundu, a ti kundu, ke a na noxondi. O da ko kendi nanti fare sallallahu alayhi wa sallam, ken ga ɲa, a da letra ke, a da muru, nanti i na a xibare mugundi, i na maxa ko sere dangani. O da ko ma, faren ga da kebe mbe kandi, yaxaren ga buga sedo, xibaren ga dangi moxo be mbe, o sehe kun kamma, o daga sigi ken noxu ay. O maremu, o ga sigi noxu ke mbe, o na wutu no ŋa, o na muru Alla maxa, Alla ga na o gemdi sawabay. Faare sallallahu alayhi wa sallam, a da xibaare ke mugu, na koyi nanti ku soro wa killen di riini. Sere be ga letaran xara, ken ɲa Ubay bun Ka'b yi. A ga letaran xara na kiyandi faaren ŋa, xibaare be ga tadi faaren da muri maxa, i na hi ke mugundi, i na maxa. Umar muxa daga haku toxo, kitten kate o maxa. O ti faare sallallahu alayhi wa sallam, a da muri maxa i na hi ke mugundi, toxondi faaren da hi ke moxo masala Sa'd bun Rabi'i danŋa ni, nanti Sa'd ka tadi yon xa, sere su maxa muga ŋa n toxinda naxa. O ti ken noxu ɲa ni Sa'd yaqin da diga mugu terinka janka, a sage ni moxon ko Sa'd danŋa ni, Sa'd daga ke moxon ko faaren danŋa ni sallallahu alayhi wa sallam, a ke talin talin do du batten ŋa, faaren ŋa da xibaare ke mugu a ta danŋa ni a wara. O sigi faaren ŋa digan xanne kamma a wara. O ga home be famunu ke noxu ne, ken ni xayi ga na ya maxa xibaaru xote, an ga na ya mula na jara maxa xorti da batten ŋa. Faaren ga nti batte ke di, i na yaxare ke, i na xibaare ke jara na ɲama batten di. Genji ŋa faaren ŋa i ke be muru nan ta mugu. A ɲi haxa ɲi bakka dubani. Faaren xallara muren be nanti hi ke mugu sella ŋa, faaren lara muren ni mugu wa. Ken ni yaxare ke a tu nanti faaren boga sedo, faaren ti hi ken toxo kundu, yaxare ke wara. Yaxare ke nta tila ko seta ŋa xadi. O maremu ke xibaare ga ɲa kundu, xibaare laga sanke Madina ndoxondi. Nanti, Kuresikanko ŋa ya killen ŋutu ya mola na le faaren gaja Makka. Ke digame, a toxo munu munu soron do me naxa, maga sanqini Madina debe noxondi, soron ga muku nanti, Makkanko ŋa i di moxon sorondi ga mola na le faaren gaja, sallallahu alayhi wa sallama, Madina noxondi. Ken ŋa ɲa, ken ŋa ga kinne kundu. Makkanko ŋa killen kamma ga rini, sere go ɲi no ŋa toxo ɲa ni Amr bun Salim al-Khuzai. Ke Amr bun Salim al-Khuzai, a ken bakka Banu Khuza'ata qabila ɲa di. Wala ken kata yin nan xaso nanti ken qabila be, kumbe be ga ni lahidu ɲaana i do xure, i do faaren soron naxa na koyi nanti i nta faaren gajaŋa. Ke yugo, Amr bun Salim al-Khuzai, a ken da soro yogonu kahu duyi. A ra soro yogonu muru, na kun kahu duyi, a ken ma duyi kappa Quraysiganko ŋa nanti wa telle faaren gaja. Yo, xa biran be Quraysiganko ŋa ra killen ŋutu. I ga kamma nan daga Madina, a ken xa soro muru ni kahuma duyi. A ra soro muru ni kahuma meyi, ni kahi ke meyi na killen ŋutu tiya. Bito naxati. Bito naxati terende na ke ɲa Makka do Madina naxa. Ken noxondi, Quraysiganko ɲangiri kun kane. I kun legi Makka gajaŋano ŋa dingira be toxo ŋa ni Zi Tuwa. Ni toxo Zi Tuwa dingira ke yi. I kun ga ngiri do Makkanko ŋa ni jeketu, nan daga legi ya ken noxo ne ken ni gajaŋano ŋa saxa dingira ke be toxo ŋa ni Zi Tuwa. I dangi. I di tampaga na ŋuru moxo siri ŋa miga kiɲene Madina, nan daga kati Alla faaren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, na li xibaare ke moxon ka dangani. I xoda ko nanti sere di kun sama ken ni ko ya Abbasi hare. I kulli kati Alla faaren ŋa sallallahu alayhi wa sallam na xibaare ke moxon ka dangani, ken palle i sage. I kulli a tan na faaren xibaare, faaren ni moxon surondi, faaren laga hummi me ɲaana ken ɲa kati Makkanko ŋa ni junta ŋa ra di kapalle mon kamma na goli bure ɲaŋe. I bure ken xawre ken faaren ŋa tan ni i kun sage, i ri jonko i madi Makka i xadi i saganto. Yon xa i saganten daga ni Makka gajaŋanun kiɲe ma noxu be a xili nanti Rabigh. Rabigh lamban noxo, i saganton do Makka gajaŋanun gemu noɲe. Rabigh ya hay sasa, i ga ti noxu be dangani Juhfa, Juhfa namu ŋuti Rabigh ya yi. A do Madina an tinta. Ken bire ŋa i ga sagene, i daga ni Makka gajaŋanun ŋa, i da bira gabi wura, gajaŋanun kiɲe ma Rabigh lamban noxo ŋa. I kun ga na Makka gajaŋanun payi na lamban noxondi, i ga tunandi Makka gajaŋanun ɲa hayno ŋa, i kun da killen ŋa, i da killen xusa, i da kille ke wara na lo, na Makkanku gori, ma duŋe kiɲeni ya few. Ken bire ŋa, i da kille tana wutu, i daga kati na kukundu gori moxo be, i di na maxa me ŋari, i kun sagi i daga Makka. Biren be ille ŋa kare, na toxo i kun daga Makka, i kun ŋa killen kamma telle, ken na ɲi kukundi giri, Quraysiganko ŋa i giri Rabigh keta. I ri ni ga kiɲene Abuwa. I ga kiɲe Abuwa dingira ke, dingira i wa ni Abuwa. Ke Abuwa ne an pakle ŋari, faaren ma fati ke dingira yi. Biran be a do faren tugunnen ŋa ɲi gilli do me Madina, i ga telle Makka. A watu ke dingira yi nan fati yere. Quraysigankun gajaŋano ŋa kiɲe ke dingira yi waxati be. Ken ŋa ni Abuwa dingira ke yi, i da ko Abu Sufyan danŋa ni. Nanti, sere yogo wa no ŋa ke be toxo ŋa ni Amr bun Salim al-Khuzai, a di kappalemon dangi daru nelle, i ga kamana daga Makka wo, nanti kunde soro kun ŋa di. Soro kite Makka gajaŋano ku di. Kun be ga da ko Abu Sufyan danŋa ni, nanti daru nelle, daru nelle wurondi. O ku yi me an da Amr bun Salim al-Khuzai ŋari, a di gajaŋano ŋa gilli, a di gajaŋano ŋa gilli Madina, i daga, a di kappalemon ŋa gilli Madina, i daga nte Makka. Ken ŋa ni Abu Sufyan kuna ti Alla yi, nanti a ga na ɲa a ga tonŋu ɲa ko su, ken ŋa nda ko nanti daga xibaarun su moxon ko Muhammadu danŋa ni. O ku ɲa mulla o nan daga Muhammadu juntan kita Madina, o na golle terenday. Yonka ga ɲa ke a kun ga taxa da ŋari, ken ŋa na saha su, ken da ko nanti daga o xibaarun ka danŋa ni. Wa i da ka danŋa ni ga, o ga moxo be, i daga hi moxon ka danŋa ni. Wa ken da ko i ga nanti daga Muhammadu gongo, i daga killin koy. Wa i daga o gajaŋanan pakken ka danŋa ni, i daga o semben pakken ka. Ken xa ga na ɲa tanni, ken payi Muhammadu di gajaŋanon payi mani dabarini. I ga do Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Nanti sembe xoore warini, o da ti gajaŋana xoore su warini. Inta baka katto yo, ya tel deli ga kente ko kane, o da nta garono. Nke xoni ke mangari few nanti, o ga kaman nan daga ti, daga yimme be nanto wa yaxa kita ya gadi. A ga ne a ga tonŋu ɲa ko su, nanti, Amru Salim al-Khuzai daga kati Muhammadu yi Madina, ken ŋa na saha kun digan xannin du su, ken da ko nanti daga yimme ntoxoyi. Bari o ga daga su wanta Muhammadu yi soron kita. Ya telle mugu, Madina tage xoro ku noxo ɲa di, o wa sagene na toxo konto maxa. Ken ŋa ɲa, sere yogo ɲi ro gajaŋano mbatten ŋa. Ken ɲa toxo ŋa ni Safwan. Safwan sehe ken noxun ni. Safwan, a ken ti, a ti Abu Sufyan, ken digaame wara. Ken ke ma xoto, wallahi, o ku ga na kiɲe Madina. Muhammadu soro ŋa na bara, baka katto yi nanto o na mbugu kati xureyen ŋa. I nda ti nta baka katto yi xureyen ŋa. Ken ke ma xoto. Nti Madina xabila xoro ku, Awsun do Xazraji. Nti soxano ɲeni. Nti i na xo ngalle ke su hayi deben sella ɲeni. Ken ŋa na wona daga na xo ngalle ke su kutu, na su kutu, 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 na soxoni ɲiɲen ŋa. Wallahi, nan ta na hasu siron du i ken na xo ngalle di abada. Ken ni fo hanan ŋa. Ma i mbugu kattoyi, ma i nta baka. I ga na ti nta baka, o telli na xo ngalle ke su a kutu, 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 na su komanten bonondi. Ken ŋa na i hajun bono. Ken ga hixa, i na duŋe bakken ŋa. I ga na bo kattoyi, ken biren ŋa gajaŋane be go ku maxa lenki kota ke. Gajaŋo kebe be go ku maxa lenki kota ke. Hari ken be taxanen fi ku maxa. Ken baane xa heti, sinŋo ku maxa o gajaŋa sinun kamma, si gajaŋano ŋo maxa, sinti ku maxa. Ken baane xa heti, o ku jama ken kappa me ya soro sikki sikki, soro kare kare nan gaja dome, i go xa gajaŋa sere baane baane ya, se i maana i jama gabe. Ken da a ga na ɲa a ho hoy, a ho wara kenta lingi kun ŋa. I bogu wo a ra kenta lingiya. I toxo debe noxondi yo a ra kenta lingiya. Ken da xa maxa ta xa du jirigande, jaraxana. Xa maxa xa du jaraxa xoron daga. Ken ɲa Safwana xannen ŋa. Ken da i go i go no ŋa, i ga xun nanti Abu Amir al-Fasiq. Ke Abu Amir al-Fasiq, a ke, Alla silinni Madinanke ɲimmi me ani ke yigoyi. Madinanke ɲimmi me ani ke yigoyi. Ke yigo, a do tankarage i wa n bogu dome Madina. Be faren ga ri katiya sallallahu alayhi wa sallam nan giri Makka nan li Madina. Faren ga ri Madina waxati ke be n be, a ga kammana soron ke ri Madina na lo dinandi. Ke yigo faren ko na o ɲanda ke ŋutu. A ken katina tankare yogo nene na kun ka hudi, a do kun bogu dome, nan daga dome Makka. A ken a kiɲe Makka, a toxo Makkanko noxo londini. Kati Alla faren ŋa. A na soro ku bagando du batten ŋa kan moxo. A ti soro ku danŋaniya. I ke ya ɲa Muhammadu n pi ke moxo be n be. O ku moxon tu mamma da halin sembe ŋuto maxa debe ke noxondi. Ken xa gani, o nda katti ay mesuro, ken ŋa ni Makkanko ŋa. Makkanko n pay kamana gaja. O nda gana Makkanko n dema. O na i noxo londi, i na gaja migan na kin xenpen ŋa. Ken ŋa ne ya, o kula a kusu ko manten na kisi bakkay. Tangarge siren to kida ken batten ŋa, nan ga taxu Makka. Ke Abu Amir al-Fasiq, a ken ga bogu nan daga, a di soro ko a daga Makka, ken ga xati ŋa, a ken ni kamma na Makkanko noxo londi kati Alla faare ɲa yi, sallallahu alayhi wa sallam. Wa ɲa ko ni Makkanko ŋa, nanti Makkanko ŋa ke be be kamma kiɲen tonŋu ŋa, faare ŋa ke be be kamma kiɲen gare ŋa. Birame Makkanko ŋa bakka nan daga Badri gajaŋe ŋa, a bara bakka di batte ŋa. Yonka biranbe, a ga da mugu nanti i wa telle Uhudu gajaŋe, telle gajaŋe ma Madina, a di soron bagando du batte ŋa. A da Makkanko natandi xa nanti, Makkanko nan to kidi ke. I ke hay to kindi batte nan da gajaŋe ŋa. I ga na kini. I ke xabila ke soro ko menu ga no, kinga ni Awsun xabila ŋa. Wallahi, i na ro katiya debe noxondi, ni noxo londi, i su ko manti na bogi do faaren naxa. Wa i na kahu Makkanko ŋa, i na faare Muhammadu gaja, sallallahu alayhi wa sallam. Ke ga ni hera bure ke be ga Badri Uhudu gajaŋen noxondi. Ken ni kan na ŋa. Ken ɲa haya ke Madinanke go ɲino ŋa, ken ni faaren konne ɲi. Ken xa kahu Makkanko ŋa, gajaŋe ke noxon na li. A ga mulli ga na ke Makka. A ga mulli ga na ke Madina keta. I do kafirun cu ko manten ga na ke Madina. I ke na kat na lo kat i soro ku menu ŋa, i mari mo be menu ga no ŋa, i xabila ke be ga no ŋa, i haban kan du go be menu ga no ŋa. Na kun noxo londi nan kahi Makkanko ŋa na faaren gaja, sallallahu alayhi wa sallam. Ken ŋa ɲa, Makkanko ŋa i da ken tonŋondi. I da tonŋondi, i saga digame ke nanti a ra wa ɲaana, wa i ma an kahiya gajaŋe nda a ga na kiɲe Madina. A na ro debe noxondi, na soron bagandi, soro be menu ga kappa Makkanko ŋa na faaren gaja, sallallahu alayhi wa sallam. Ken noxondi, yaxaru ko menu o ga ɲi ga ti bogu do kafirunun batten ŋa. Makkanko ŋa killen kamma, i kundi xallen ɲa, diri me ɲa yi, a do soxo, a do suge. I ga yugu sirun jakkini, i ga yugu sirun ŋa, i ga kun toxo lungun konni, i ga yugun ŋa, i gi buttin bagandini. I toxo jakkinde ɲa ɲaana, sere be haba ga kara Badri, sere be neka ga kara Badri, sere be axi ga kara Badri. I na ke ŋuti toxo ŋa na sugu, na sire hure ke sugu, na toxon ko sugendi, na butten bagandi, nan di ganda ŋani yugu xoore ŋa, i ga ra ke be ga tonŋu ŋani, ewa, a butti mure waxatin kiɲe de. An ga ni yugu xoore ŋa, ne tonŋu ɲa gani, ewa, a tambu kutugo waxatin kiɲe. Yugun xorana, yugun xoran bira ɲe. Yugun tuyini, yugu xoran bira ɲe. Ni ku hoyne na yugu xoron butten bagandi ti kuɲe. Makkanko ŋa i kille ke di garini. Ke su ko humante. Kuresiganko ŋa, i ga na yanka, yanka dingira sui, ni ɲogon dinka ɲa karni, ɲogon kantu, kantu. I na kuɲa rani kari. Yaxarun ŋa sugunu, yaxarun ŋa legene, tembere wo yugu xoron jakkini, ɲogon ciye ŋa yigene. I da ɲogon xoren po gabe kari, ɲogon xoru ko menu ga di kita, jagunde ke be ga ɲa Badri gajaŋen sabun ŋa, ɲogon xore be menu ga ɲa di, i da kun po gabe kari ke kille a kamma. I ɲi ku ɲogon ciye ga na maniya, na du tallan sembendi moxo siri ŋa na fankan kita, nan sembe gajaŋen kane. Wala, an dulinte ŋa ta ŋa gajaŋa, ken ta dalana. Yo, an noxon pa kan sembente, an ga gajaŋa kendi. Ken bire ŋa, i na ɲogon ciye ɲi ga na jimulle mina kamma, i na katina semben gaben kita. Killen noxondi, i da silihandan po gabe ga kille ke noxondi, katti ga kiɲene, Uhud hananna. Quraysiganko ŋa, biranbe i ga kiɲe dingira ke me ga ni Abuwa. O ti ke Abuwa, faaren ma huren na ke noxu wa yi. Faare sallallahu alayhi wa sallam, a ma fati ke dingira, ke ŋa ni Abuwa dingira ŋa. I ga kiɲe no ŋa, soro ɲugonun kite. I ti, Quraysiganko nda ŋa ni, awa. I go ŋa ko nanti sere be mi me ga ke digame ko ni ke ni Hindu wa yi. An ga ti ŋa la seren kitabe ɲugonu di, nanti ke digame ko ŋa na ɲi me ni Hindu wa yi. Ke ŋa ni Abu Sufyan yaqqe ke. Nanti ga kiɲe no ŋa soro be menu ga kite nanti, awa. A ga hay tele gajaŋa ŋa. Yaxarun ŋa da ga batten ŋa. A ga da yaxun ŋutu du batten ŋa. A ga kumu yaxarun ŋa da ga batten ŋa. A ga ren yaxarun ŋa da ga batten ŋa. Awa. A ga na daga gajaŋa ke. Joten ŋa noxondi de. Ken ɲa ga ni a ga yaxaru ku menu ga da ga batten ŋa. A ga nta kari Muhammadu maxa dagi subu ko manten bosa ga. Na ga garaga, na ga gaja, na ga katu, na ga kari, na ga yaxu laga. Katti wa kiɲe ke ŋa, Muhammadu ma xaburan bayye. Ni haqqarle be ŋari ke noqu ne, i di Quraysi ŋo na ŋa na Qur'an xabura ke jaba. Qur'an ma xaburan jaba. O na xotto xosum bagandi. Ewa, an na tu nanti yaxaren tun lawra ɲa de. I ke ya ko Quraysi ŋo nanti a xa na tu nanti yaxaren ni lawra ɲa yi. Qur'an Muhammadu ma xaburan jaba, o na xottu ŋutu du batten ŋa. Gili Muhammadu na ti wo lebunu. A ga no yaqul laga. A ga no ɲaxarul boso gedanŋa noxondi. Ken biren ŋa, wana a ma xaw, a ma xottun koyay. Wati gedanŋa no yaqun bosoyi. An kat no yaqun bosoyi, xo xara amma hure, amma xottu, amma huren xottun bagandi. Huren xottun pay go maxa. Ken ga na ɲa su, a ga na yillen cire ɲa ganin su, a ga siren ŋa, a ga siron ka ti mai. A ga na yaxare suraga, o wana karan nan tamma xottu ŋo maxa, o n tamma xottu kinnaŋa few, manga no o yaqen caga wi, a wa yaxare ke walla kendi. A ga woni ɲaxare boso geden ke noxondi, o ga na ta dangani, ewa, o ɲaxare ŋa maxa, an xa ma xottu, an xa ma huren xottu ŋo maxa. Ken ga na ɲa, a ga na ɲi lencire ɲa gani, duware me ɲa gani su, an ta dungani i ma xottu kun toxo ku maxa ti yaxare sabuyi, a wa ke ɲaxare sagano kuyi. Ken ga na ɲa, a ga na sere su rago ku sorondi, o na ke ɲimar wasati, ken biren ŋa a ma huren xottun ŋa. A ga na ɲi, a ga na o ga na gajaŋe ɲa, o ya ga na gaɲe xa, a ga ma katina, o yaqe bosoyi, a ma katina le ɲaxare bosoyi gajaŋe noxondi, a ma katina yaxare suraga. Ken ga na ɲa, yaxa, a xottu ku menu go maxa, o na ti ken biren ŋa, a ma huren xottun pay ke. An ga mundo ni kinaŋa, naburen kin. O na naburen ga yin bosayi. Bari Muhammadu ta dungi i ma hure ke xottun nan toxo o ku maxa. O wa ti xalisi so wa ken tuwana. I da ke haqarla wutu na ken loyi do me na gane, i ga kelen ni kati Madina. Ke diga me ki Abu Sufyan yi. Abu Sufyan da gajaŋano, haqilanto bi miro ga gajaŋano ndi. I da ken, a di kahuma me. Na haqarla ko ya, aywa, nan ti ke diga me ki gajaŋan de. Yoru ŋa ko nanti Hindu a digame ni digame ke. A digame ko i gajaŋano nanti a ga timani kiri. E ti ke ke ke, i kunti ke haqarla, haqilantonti. Ki wara, ke ti digame? Aha, ma ke ko sirra ŋani. An na tun nan tanga nan duro ke di. He, wallahi ke a halle, a ke halle bure yen to de. A kuna si mo ko Muhammadu hure, ma hure bagandini. Ken ga, ken pale, ken digame ŋa ɲa diga ne ɲa. Kama ga duro hitana di. O ga hiki be me xa du wondu ta ken na. Kama ga gajan kurumba da kan ŋuɲi, da kan ŋuɲi katoyi. Yo, i da ken ɲa, i kunti ken ŋa bedi, a na ke digame ke ŋa ra lew. I na ke digame wara, i da kinna ma ka ti ke digame, ke ti digame. I ti yala, ke da a kun baklen taxuwa, o ku ga na Muhammadu ma xaburan jaba sasa. Na hure, na xottun bagandi. Ndi Muhammadu soron ŋa maxa, ar ku minu ga xibari, ken ɲa ga ni Bani Bakra xabila ŋa, kun ŋa no ŋa. Banu Khuza'ata xabila, kun ŋa no. Layidu ŋi do Muhammadu naxa. O ku ga na ke yaxare xaburan bagandi. Manna ko na xa nanti xa ta tello ku xaburan kanu ŋa, no manu xaburun jaba. Ni xottu xasun bagandi. No o yaqun xottu xasun bagandi. No habanu xottu xasun bagandi. Ken da xa maxa ga duro hedi. Bari a ga na ke da ke ŋuɲi su, xabilanu kutun su da ke lon gajaŋen di, i ga tambu tuge ɲaana, a sabu danŋa yi. Ken ŋa ɲa, Abu Sufyan me kanu hike wure, i ti me ga ni faren ma xaburan ken ŋa ke, i xoro ma ken ken takalla ko dangi ken ŋa, e ken ŋa ra kundun ŋa. Ay xamisan kota, i bakke Makka, a bita tammundi. I bakke Makka. Makka gajaŋanon bakke Makka, a bita tammundi alxamisan kota. I ri yanqa Zulhulayfa. Gajaŋanon kiɲe Madina tintoyen di, ken ɲa ga ni Zulhulayfa. Sasa Zulhulayfa hay ke Madina noxo ɲa di. Madina namu musino ya, ken ŋa ti da ɲi Zulhulayfa nta Madina de. A na noxuwa do Madina naxa honne wati. Alxamisan kota i bakke Makka bita tammundi, i ri kiɲe Zulhulayfa. Ken ɲa ga ni minan xaso, ken ɲa ga ni Shawwal. Minan xaso, a bita ndi. A bita karagandi, minan xaso bita karagandi. Gajaŋano ɲanqa Zulhulayfa, yanqa i bakke Makka bita tammundin kota. Ken na ɲi 3000 gajaŋana wadi batten ŋa. 3000 ɲogome. 200 si, ken ŋa di batten ŋa. Biran be i lenŋa kare, ni toxo Zulhulayfa no ŋa. Abu Sufyana sigumu ku, a ti kuna daga yanqa dingira be toxo ni Wita. A ti kuna daga yanqa no ŋa. Ken noxunne ɲa ni, faaren xa sallallahu alayhi wa sallam, a ga ra mugu nanti gajaŋaano ŋa yi tinto Madina ke ta. A ga soro hilli xeyi. Kuɲa na kuɲa xibaariya ga murano ŋa. Kuɲa n daga, in daga kuro sinde ɲa xibaare be ga no ŋa. Kun bogu faaren kaara ŋa sallallahu alayhi wa sallam, kun ni faaren paaru ɲe, soro hilli. Baanen toxon ni Anas, baanen toxon ni Mu'nis. I soro hilli su na habe ya yi, i haba toxon ni Fadalata. Ke i gore mu ɲa ni ku soro hilli la, Anas a do Mu'nis. Alxamisa ŋuro, i giri faaren ne ŋa ni, faaren di xeyi nanti n daga. I na maxa kanu i n daga. I n daga kafirinu ku banŋe, i n daga koro sinde ɲa, yo xa yiri moxon ti, moxon ta n daga. I kun daga, i bugu alxamisa ke wuron ɲimme su. I kun dagante ke tani ga kiɲe, Aqiq lamballa ke ŋa tani i yaxe ŋa Quraysi ganko ŋa. Quraysi ke ne Quraysi ganko ŋa, kun na minne, o ti kun ŋa Dul Hulayfa. I kun ga kiɲe Aqiq lamballa ke ŋa, i yaxe ŋa Quraysi ganko ŋa, i daga barti kane na lo jama ke noxon di. I toxo di batte ŋa, mi ga telle yan xa dingira konte ke be ga ni wita a ke yi, si mun ga ra yan xa noxu be. Anas do Mu'nis wara jama batte ŋa, i toxo sigu batte ŋa, mi ga telle yan xa ken dingira, i di korosinden su ɲa, ken na i da jama ŋari. I sa i kati Alla faaren ŋa, Anas do Mu'nis, i sa i kati Alla faaren ŋa ken di sallallahu alayhi wa sallam, na li xibaare ke moxon ka danŋa ni. Ken ga ɲa Makkanko ŋa, i da killen ŋa, i tokki do killen batten ŋa. I da killen ŋutu harisa, ya kamma nan tinto Madina yi. Ya kamma na li, ya kamma na ɲanxa kati debe ŋa keta, ke dano kamma na ɲanxa kati Madina debe ŋa. I bogu halli Zul Hulayfa, lamban noxo ke me a xili nanti Aqiq, Wadi al-Aqiq, i da Wadi al-Aqiq ke ya wutu. Aqiq ke lambe ke de, i da lamba ke me a da xelli ga keta. I toxo tero lambe ke da xeɲe, ken ga ɲa tani i da te ŋutu. I da dukini ten karan ŋa keta. I da dukini ten karan ŋa, i toxo telle, i toxo telle, mi ga telle yan xa gide go wure, gide ke me toxo ŋa ni Uhudu. Ken bire ŋa Uhudu gide ke de, i daga place no ŋa, i daga ken bire ŋa no ɲi i daga ŋa na ɲanxa, no ŋa ken bire ŋa, i da gajaŋa no ɲanxa li ken noxu keta. Uhudu xa yimme, dingira ne wa Uhudu, i ga ti no ŋa na Aynayn. I ga yanqa lo ɲa yi. Lamba loxo wa no ŋa ti Batn Sabkha. Ken noxu ne me bi dabt, ken noxu ne me. Ken bire gajaŋa daga yanqa no ɲa yi. Ken ga ɲa, i da lamba noxo ke, i maxa yanqa lamba noxo ndi, i daga yanqa lamben guya, lamben ti set kamundi, na na yanqa gungun kamu ɲa keta. Ken ɲa, ken noxu ne Uhudu hayige Madina saheli ɲa ti. I kiɲe ken noxu ne, gide ŋure keta, Uhudu gide ŋure, i taxu no ŋa na lamben set, na lamben to wuru ŋa situ kamundi, juman kota. Mina xason tumu, fare liye Madina a sina sikkandi, Makka kafirinun giri Madina, i da i giri Makka, na killen kutu ke moxo di, mi ga ni yanqa Uhudu, juman kota. Xason tumu, mina xason tumu, i di place ŋutu, i di taxu dingiranu ŋutu, Uhudu gide ŋure, i da gajanna kunu daga, i taxu keta, i di moxo sorondi. Ken su da ni, fare sallallahu alayhi wa sallam, a di kapalle mo, i wa Madina noxon di, i moxo soronte ɲa ni, i ga kamana xibarun korosi, i xa di moxon sorondi geli hijunte su ga na i ɲaana, a na i mbo ken sero. Ke waxati da ni, Madina noxon xoten ni moxo siri, gajaŋa no ŋa killen di, i ga mulla na li Madina gaja, i ga mulla na li faren xinu faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, i ri yanqa Zul Hulayfa. Ken ma xenpe dangi, i ri yanqa Madina me ga xinŋa keta, i da Madina ga xinŋa, i ri taxu Madina ga xinŋa keta, ken ŋa ni Uhudi. Ken waxati da ni faren kapalle mo, faren sahabanu, radiyallahu anhum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Gajaŋa, wume me ga ni gajaŋo ke, kaha, ay, ken ma ɲi yanqana bakkiya keta lew. An ga ni ŋa noxu su i di kahanu ɲa ni. Hari salle noxon di, i di kahanu ɲa ni salleni, i moxo sorono da ŋa ni gili hari xibar junte ga na ɲa ni toxo sallen di, ŋa telle kaha ŋutu kande ŋari ni ken tanta ti kadi. An ga ni noxu su an nan kaha ɲa ni. Nanti xoron bugu, ŋa tellin kaha ŋutu ŋari ni ken, ay ken moxon ta kitene kadi. Ke waxati da ni, debe noxon xoto moxo siri, soro ɲogonin kite, Madina noxon hume menu ga kari i me kandi, ni jonko ya Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, nan sigi do faren batten ŋa na faren korosi, kunni lansarigan ko ɲogonu ɲe. Ko Sa'ad bin Mu'az, a do Usaid bun Hudayr, a do Sa'd bun Ubadata, ku di menun di kanu ŋa ra. Ni jonkoyi faren ŋa, na li taxu faren kalla xinŋi di kahanu. I ga faren korosini sallallahu alayhi wa sallam. Xibaar su ga na i ɲaana, a na ɲi kun kun moxo sironten ni, i kun na ɲonkin nan toxo di, i kun nan kara, hari ka ke sun kara, ke kun soxonten ŋa ke dinan ta faren kita sallallahu alayhi wa sallam, i di kahanu ŋa, i di kahanu moxon sirondi, i kun di jonkoyi keta na faren ɲa korosi sallallahu alayhi wa sallam. I ɲirini wurondi, faren ŋa soxo i di kahanu na, i na ri soxo faren karen ŋa sallallahu, faren kalla ŋa sallallahu alayhi wa sallam. I ɲi winu ɲi, i di kahanu, i nta gilli. I ɲi winu ɲi, i ga i di kahanu ŋa faren sallallahu alayhi wa sallam. Madinanko, sere menu ga ɲi, lansarinko be menu ga faren sahabanu ku. I da soro ɲugon taxandi, kun nan daga soxo debe laqqen ŋa, na debe laqqen korosi, kati xibaaru ɲaxe ga sikki. Soro ɲugonun bogu, kun daga soxo Madina laqqen ŋa, kun ŋa telle korosi ndurondi, i wa telle soxo ŋa, i wa i di kahanu ŋa saxanu ŋa deben korosini, i wa deben tangana, gele hari hi junte ga na ɲaana, i na maxa juntallo, faren kamma sallallahu alayhi wa sallam. Korosindano be menu ga ɲi faren maxa. Korosindano be menu ga ɲi faren maxa sallallahu alayhi wa sallam. Kun xa do hu korosinden ŋa moxo siri. I saga yala ŋa hari killi noxonun di, killi xoro noxonun di. I saga yala ŋa no ŋa, i ga korosinde ɲaana, i di kahanu, i ga korosinde ɲaana, illa kafon na maxa juntallo debe noxon di, i ga telle xenu faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. O mare mu ken noxun ŋa, ken ŋa a xoto. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a da batu xoren ŋa, a da ken xiri. Kafirinu ŋa i di moxon sironi gajaŋen ŋa saharen taxa i keta. Kafirinu li taxu debe laqqen ŋa gajaŋen ŋa saharen taxa i keta. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a di kapallemu ŋa deben noxon di, faren da batun xiri. A da gajaŋano xoron xiri, a da haqilanton xiri, a da yugu sirun xiri, na yugu sagun xiri, na batu ɲa batu xore. Ken biren ŋa, o nan xawa na mari ɲa. Makkanko ŋa i giri giri xenoyi. I ɲi killen di kiɲe debe ŋa keta, i hay debe laqqen ŋa. O nan xawa na mari ɲa sasa. Ken biren ŋa, ke yani xibaren ŋa, xibare be ga ke batu noxon di. Biran be fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga da ke batu taxundi, ke ma ɲa batu kundun ŋa de, ke ɲa batu xoto xote ɲi. Gajaŋano xoro ɲa na ke batu di, haqilanta xoro ɲa na ke batu di, o nan xawa na ke hi ɲa kan moxo sasa. A ga haqarlan ni maniya, a da ga haqarlan kin dangani ke hi noxon di. Ken noxon di, fare sallallahu alayhi wa sallam, a da muri maxa, i gan xawa na place, i gan xawa na golle be ɲa hananna. I na soron paqarla mo da ki ko, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ma ɲi nekke i sahabanu ŋa de. Hi su ga na ri, a ɲa duniya ɲa mulla, i na o su na wutu dome. I da i ni o, i na wutu dome. I na hi ko wutu dome, i na xibare ko yime. Ken ŋa ɲa, faren di haqarla muru. A ku maxa wo, o nan xawa na ti gajaŋe ɲa kan moxo di, a da haqarlan kin dangani. Ken noxon di, katti kinga i haqarlanun konni. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a da ɲi fare ɲimme kuyi, kuyi yogo yi hananna. A da ken ku, a da ken moxo ki dangani. A ti dangani awa, gajaŋen ken bayi kiyayi. Yo kan caga sugunda kuyi yogo ŋari. A, ken ni ku kaba konte ɲa de. Ku kaba konte nda ken ŋari. Ken bira na ken kaga dangani hananna, o gan xawa na gajaŋe ɲa moxo be me, o dangi ti kunŋa. O ma le mulle go xalle ɲemere. Alla ga dunŋe tay, o na ra ŋari. Faren dan ken ku be mbe a ga na ŋari gajaŋe ke xibaren di. A di ni ken ko kan moxo ku dangani. Ko ga haqarla ni lini ɲa maniya gajaŋe ndi keta, gajaŋe ke saharen ta. Yon ko ko na gajaŋe ɲa kan moxo. O na giri yere xumbane, insha Allah. O na muru Allah subhanahu wa ta'ala maxa, ar na ken kotan ko, ar na xumbane ko yoyi, o na katin dosi ga timmandi dome. O wa muru na Allah maxa, Allah ga na timme ɲango dangani, Allah ga na famu ɲango dangani, Allah ga na famu ɲango dangani. O wa muru na Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Allah ga na o famu ndo diina ŋa, Allah ga na o diri tuwaxu ŋa. O wa muru na Allah maxa, Allah ga na faren xanu sabati ndo maxa, Allah ga na o ko faren jama ŋa, Allah ga na o ko faren jama ŋa. O wa Allah ɲaga sire so hammi be ga ŋa, Allah ga na pamin jara, batunto Allah ga na saha ɲangi dangani, tampinto Allah ga na no ɲangi ya kiniya, o wa Allah ɲaga na, se ku meno ga fati Allah ga ɲampa kun kamaxa. O wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga na, Allah ga no da sus ko man ten kan xeeri di. O na ligi xalen sigindi yere, ken a ga da a ga a ɲi dome, Zaid Salih Touré, mata ga da ŋa na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.